والآن سننتقل من الحديث عن الأوضاع السياسية العامة إلى الحديث أو نقاش موضوع أيضا يكتسي أهمية بالغة بالنسبة للمواطنين وهو قطاع الصحة والبداية قطاع الصحة والبداية ستكون بعرض للسيد وزير الصحة السيد الحسين الوردي فليتفضل مشكورا. شكرا رفيقاتي رفاقي إخواني أخواتي ذو الحضور الكريم. أنا أحاول في بضع دقائق ما غاديش ندير مع بحال زميلي ورفيقي نبيل بن عبد الله، لأن أولا هو اللي تحكم عليا هو الرئيس ديالي، ثانيا ما عنديش العربية اللي عنده هو، دونك غادي نحاول ما يمكن العربية ديال البرلمان بعجالة لأن غادي نخلي بزاف لأن كي قالت الأخت من الأحسن أنا أحبد النقاش باش ما نبقاش أمامكم وأنا تنقول غادي ندوي بعجالة. غنحاول بالعربية ديالي غنقول لكم أولا كمدخل أن قطاع الصحة ما غاديش نقول لكم شي حاجه اللي ما تتعرفوهاش، تعيش مشاكل، تعيش سلبيات، تعيش نقائص، مشاكل عديده ومتعدده، ولهذا خصو حلول سياسيه، حلول هيكليه، ما خصوش الحلول اللي يعني غير تنديرو هنا لو سابور بومبو هذه المشاكل. ولكن رغم هذه المشاكل، هذه السلبيات، هذه النقائص، كاين تراكمات. انا ما عمري قلت كوزير وحنا كحزب التقدم والاشتراك ما عمرنا قلنا جينا وحنا راه بدينا راه ما كان والو قبل منا، هذا غلط، ما عمرو قلناه وما عمرو نقولو، لا كاين تراكمات، كاين ايجابيات اللي دارت الحكومات والحكومات السابقة. فبعجالة شنو هي النظرة ديالنا السياسية لعلاج العلاجات اللي تنقترحوها؟ غادي نحاول غادي ندوي لكم أولا ثلاثة ديال الجوانب. الجانب الأول هي الرؤية، شنو هي الرؤية؟ لا فيزيون دو لا جيستيون، رؤية التدبير ديال القطاع كيفاش تنشوفو هنا في حزب التقدم والاشتراكي. ثانيا غنخلي النقطه الثانيه غندوي لكم على القضيه اللي تسميها لنا الاستعجاليه، قضيه استعجاليه ان شوز اورجونت ان بروبليم اورجون ا ريغلي اي بي غندوي لكم سته ولا سبعه الاولويات 6 او 7 بريوريتي. كون جو بارلوري دي 6 او 7 بريوريتي هذا لا يعني انه هذا الشيء اللي كان في قطاع الصحه، يعني ما معنى ما غاديش ندوي لكم مثلا على لا بريفونسيون على فاكسين، هادشي دائما كاين وداروا مجهودات جباره الحكومات السابقه، حنا غنكملوا في هذا الاتجاه، غنحاول نميز يعني الاقتراحات ديال حزب التقدم والاشتراك. اولا فيما يخص الرؤيه، الرؤيه الاولى القرار الاول اللي خذته حزب التقدم والاشتراك بين هلال بين المزدوجين، هذه ماشي سياسه وزير، ماشي سياسه هذه كنخدم عليه قطاع الصحه. قطاع الصحة ديال حزب التقدم الاشتراكي هذه سنين وسنين ودابا مازال تيشتغل، اللي شاركوا فيه رفيقات ورفاق وناس اللي ماشي من الحزب، يعني الناس كلشي ساهموا في هذه الرؤية. قلت الرؤية التدبير أولا إعادة التموقع الاستراتيجي ديال وزارة الصحة، لو غوبوزيسيونمون انستيتيسيونيل دو مينيستير دو لا سونتي. لا نوفيل فيزيون نو ديزون إلى يومنا هذا لو مينيستير دو لا سونتي إي بريستاتير دو سوا. Et pourvoyeur de financement, et planificateur, et régulateur. Il fait tout. Wizarat Saha li tet dawi, il offre les soins. Wizarat Saha li tekhlas el mrid, il tet tajd el flous, hiya il planifie. Hada ghayr moumkin, la preuve, je vous donne ghayr un exemple. Anno ila youmina hada matan, le partenariat ma'a la Banque européenne d'investissement, kan temwil bi wahed el qadr mali bin 80 ou 90 million dollars. 98 مليون اورو، انه باش يخرجوا للوجود في 2010 كانوا غيخرجوا هما 16 مستشفى على الصعيد الوطني. الى يومنا هذا اللي تنتناقش معكم ولو مستشفى واحد ما خرج، علاش؟ لان وزاره الصحه تتبغي تبني، هي تتبغي تدخل ما لي زانجينيور ديالها، ما يعني تنديروا كل شيء، هذا ما خصوش يبقى. حنا تنقولوا في حزب التقدم والاشتراك وزاره الصحه تكلف لاكتيفيتي دو سوا، الحاجه اللي تتخم المريض، القبض، نشوفوا الفتيح، نشوفوا الاستقبال. اما فيما يخص البني، الماء، الضوء، لونتروتيان، لاشا دو، حنا سوني با نو، يا لو بريفي كي سي فيغ بوكو ميو كو نو. دونك نقز النقطه الثانيه، الرؤيه الثانيه ديال التدبير هي السياسه التشاركيه بين القطاعين العام والخاص، هذا الشيء في جميع المجالات راه بدينا ومشكورين معايا الاخوان اللي تنشوفهم القطاع الخاص اللي بداوا بدون مقابل انه تيخدموا في المستشفيات، تيمشي يديروا يعني لي كونسلتاسيون. هذا
يعني السياسة التشاركية لا ميزون كومان دي مويان لاشا دو بريستاسيون لاشا دو سيرفيس كتعرفوا بلا وزارة الصحة مثلا فيما يخص الدياليز كتخسر سنويا 308 مليون درهم باش تشري الدياليز. حنا تنديروا في المستشفى ديالنا ما عندناش جميع الامكانيات، مشينا بعيد كاين مرسوم دابا راه عندنا الامانه الامه باش الاخوان ديالنا في القطاع الخاص يدخلوا المستشفيات باش يعاونونا في القطاعات اللي حنا عندنا خصائص الى اخره. الرؤيه الثالثه هي سياسه، هي الموارد البشريه. راه خصنا الموارد البشريه، خصنا سياسه واضحه ديال الموارد البشريه. وانتم تتبعتوا الاحداث، تتبعتوا مثلا البارح كانت لا نوميناسيون ديال كات غون ريسبونسابل نيفو او ريسبونسابل دي مينيستير لا سونتي. ما عندناش مرجعية الوظائف والكفاءات. Il n'y a pas au ministère de la Santé un référentiel des emplois et des compétences. Telle compétence pour tel emploi. Et puis l'appel d'offres, l'appel à candidature, dont la transparence la plus. On a besoin de. Ce sont les femmes et les hommes qui créent les moyens et non pas l'inverse. Et puis, les كفاءات, il faut les valoriser. Comme il a dit, s'il y a parmi vous un matériel, un moumaridi. حنا جينا تنقولوا الممرضين عندهم الحق مثلا لو سيستيم اللي ندير الاجازه الماستر الدكتوراه غيخرج مده اسابيع اللي بقاتين باش يخرج من المرسوم، تيطالبوا بالهيئه الوطنيه للممرضين قلناها كاينه، تيطالبوا بال يعني لو ستاتيو بارتي، هذه المسائل كلها حنا خدامين عليها. النقطه الرابعه ديال الرؤيه هي الجهه الجهويه. ما يمكنش الوزاره الى يومنا هذا كان مثلا ان ميدسان ان انفيرميير نو زافون بارمي نو بوكو دو ميدسان كان الوزير تيكتب السميه تيقول له انت غتمشي لطاطا انت ما بقاش. حنا خذينا قرار انه مثلا جهه سوسمه الصدرعه عندها 42 ديال المواد البشريه، 42 غيمشيو لسوسمه الصدرعه. انا ما عندي ما نقول له سير هنا ولا ما تجي هنا، مع المدير الجهوي، مع المنتخبين، مع الفرقاء الاجتماعيين النقابات غيشوفوا كيفاش على حسب المستوى. هذه الرؤيه. ثاني فيما يخص القضيه الاستعجاليه هو نجاح نظام المساعده الطبيه. اللي عطى صاحب الجلاله التعميم ديالو اليوم 13 مارس 2012 واللي قدمنا الحصيله ديالو غادي نرجع ليه بعجاله. هاد باش ننجحوا خص ثلاثه د الامور اساسيه. اولا اللي خدام وغنوضح الامور وهذا قرار، اللي خدام في المستشفيات العموميه يبقى في المستشفيات العموميه. راه ما يمكنش نديروا الرماد انا جو نجيت لا بيغ ا بيرسون انه غيجي لو غاميديس ما كاينش اي لو رونديفو. سا نو با دير يفو با تخادويغ سا لي جون مفون دير سكو جو ني با دي. راه تيقول لنا هكا ما تنخدموش با دي سا. بالعكس تنشكر المهنيين اللي تيخدموا واحد تيقدموا واحد المجهود جبار في ظروف صعبه افيك ان نومبغ انسوفيزون. شاك انفيرميي في لو ترافاي دو 8 ا 10 شاك ميدسان يا ان ديفيسيت دو 7000 ميدسان نو افون ان ديفيسيت دو 9000 انفيرميي. ولكن هذا ما تيبررش انه غنسمحوا وغنمشيو على القطاع الخاص. يعني ماشي ضد الفكره، تنقول هذا الفوضى خصها تحبس وخصنا نقنوه التقنين ديالو دون لو كاد دو بارتناريا بيبليك بريفي دو لا ميم فاسون كون سور دو لوبيتال الي فيغ لو بريفي دو لا ميم فاسون كو لو بريفي بيس فينيغ لوبيتال. دونك التقنين ديالو سولون اون لوا. النقطة الثانية باش ننجحوا الرماد نظام المساعدة الطبية هي توفير الأدوية والمستلزمات الطبية بعجالة. في 2011 كانت وزارة الصحة إلى ديسمبر 2011 تشتري من الأدوية والمستلزمات الطبية 675 مليون درهم، 675 على الصعيد الوطني. 2012 انطلاق الرماد وزارة الصحة شرت مليار و200 مليون درهم. هذا العام 2013 وزارة الصحة شرت جوج المليار و400 مليون درهم. وإلا اقتضى الحال نمشيو 3 المليار كاين مشكل. هذا لا يعني تنبيع الوهم، حيت بزاف الناس تيقول لك انت شريتي جوج المليار و400 ما توصلنا. حقيقة كاين مشكل حكامة، كاين مشكل كبير، ولكن تدريجيا حنا غادي. وأخيرا كاين التكفل بالأمراض المزمنة خاصة السكري، ارتفاع الضغط الدموي، الدياليز، هذه القضية ديال القصور الكلوي. يكفي أنه رغم المجهودات اللي تنقوم بها بكل تواضع أن منذ مارس 2012 إلى مارس 2013 تنحلوا مصلحة تصفية الدم ديال الدياليز كل 26 يوم، كل 26 تتحل مصلحة على الصعيد. وهذا غير كافي لأن الخصاص كبير وكبير جدا. دابا غادي وكان في القضيه المستعجله كذلك الاستعجاليه ماشي غير مشكل نظام المساعده الطبيه اللي خصنا ننجحوه، كاين كذلك خصنا نخرجوا للوجود. حنا تنخدموا عليه وربما في النقاش مع توتالوم السمع كذا ما عرفش باش نوصلوا هي التغطيه ديال المستقلين. لا يعقل انه الطبيب، انه الممرض، انه طبيب الاسنان، جراح الاسنان، انه الصيدلي، ان كجميع الناس تيخدم ولده الى مرض ما عنده تغطيه صحه، هو الى مرض وهو الناس اللي خدامين عنده في لا فارماسي تيخلص عليهم لا سينيس عندهم تغطيه صحه صحيه. هو اشنو هو ذنب ولده
دير هذا الطبيب في البريفي درب ولدو با طرافاي دون لو بريفي نو زالون طرافاي نو زافون دي زيدي ماشي دي زيدي اون يو او باسي او ستاد كونكري جو في اون بارلي توت ا لور سي لا كيسيون سينو جو في بروندر انيشيتيف مو ميم شنو هما سبع الاولويات بعجاله الاولويه الاولى هي المستعجلات اراه لا فيترين دي زوبيتو هي المستعجلات وهادشي ملي تندوي بهذه الطريقه راه ما تسناوش مني واخا تندوي واخا كاين مخطط وطني اللي قدمته انا امام صاحب الجلاله يوم 5 مارس 2013 في فاس مارس الماضي يعني هادشي ما يتحلش في شهرين ولا 3 شهور ولا في عام راه كتعرفوا المستعجلات ديالنا كي دايرين اراه البنيه التحتيه راه الموارد البشريه على المستلزمات الطبيه على الادويه يعني هذا خصو مخطط وغادي نمشيو تدريجيا ان شاء الله لاول مره مثلا في تاريخ المغرب انه كاين رقم وطني مجاني اي مواطن عنده مشكل صحي يمكن يعيطيه هو الرقم 141 غادي تقول ولكن بديناه تدريجيا في بعض المناطق اول مره في المغرب كاين وحدات استعجاليه متنقله دي بيتي زوبيتو براتيكمون موبيل سي ني با لي زومبيلونس كو فو فويي Je ne sais pas si vous les avez vus, même au SAMU de Gaza, ils sont à Marrakech, ils sont à Fès, ils sont à Oujda. Nous allons recevoir incessamment 12, nous allons recevoir dans 2 mois 56 autres. Bachehad, le Wahada, ce sont des petits hôpitaux mobiles pour la prise en charge des urgences. Les Awal Marraf Tariq Mgrib, qui est le Mirwahia Tabi à Nilismur. اني لي سميغ مراكش بزاف الناس او ما كان والو في المستعجلات بداو بالطيار انا نقول لكم انا الى واحد المواطن نقدناه من الموت ماشي سوق واخا نخلص اللي نخلص وهذا المروحي نعطيكم اخر احصائيات اللي هذه شي شهر ما 22 انقذت هاد 22 حياه ديال الناس كانوا غيموتوا ومنهم شخصيات ومنهم الناس اللي ما بحالهم ومنهم هاد الناس اللي تنديهم اللي كانوا غيتولدوا في الزنقه جابوهم ولدوا فتحوا لهم واحد الليله شفتوا في تقطعت ليه يده جابوه في الهليكوبتر صابوها له ديرنييرمون لو ويكاند هذا ماشي Une mort, un état de mort encéphalique à Marrakech, prélèvement, le rein a été acheminé à Casa, transplantation rénale en urgence, le malade va. Il y a une autre question. لس تشوفوا المستشفيات تقولوا كارثية بغيتكم تشوفوا المستشفيات ديال الأمراض العقلية ما نوصفهاش لكم راه ما يمكنش هاد الناس نخليهم وكل شيء تيغوت تيهضروا في الزناقي ما كان أي مخطط أول مرة كان مخطط وطني التكلف وبدينا في لاني 2012 رصدنا 35 مليون درهم مثلا بور لاشار دي بسيكوتروب ثوازيام جينيراسيون رصدنا 32 مليون في 2012 تندوي هذا للترميم الى اخره كاين قانون كتعرفوا هذا المجال ديال مجال الصحه العقليه والنفسيه هي المجال الصحي الوحيد اللي خصو قانون والقانون ديالنا في المغرب ديال 1959 القانون ديال العلاج ديال التكفل ديال الوقايه ولكن كذلك قانون ديال الحمايه لان هاد الناس ديال الامراض كل نهار غاديين وجايين في المحاكم خص قانون يحميهم سولون لي ريكومونداسيون ديال ريكومونداسيون دي دووا دلوم ما كاينش وصوبناه راه في البرلمان ان شاء الله راه في الجي جي باش الاسم يجي الحكومه الاولويه الثالثه هي السياسه الدوائيه ربما غنتناقشوا فيها ولو بري دي ميديكامون هادشي ما يتقال عليه الاولويه الرابعه هي تحقيق اهداف الالفيه لو ماروك سيت انجاجي بور ساتيسفير لي زوبجيكتيف دو ميلينير هما شنو هما اسونسيالمون لوبجيكتيف 4 و لوبجيكتيف 5 كتعرفوا غالب بعجاله باش الناس اللي ماشي من ميدان الطب كتعرفوا المنظمه العالميه للصحه تجمعات في اواخر السبعينات وكان في ذاك الوقت كنديروا الصحه للجميع الصحه للجميع في 2000 حنا في 2013 فين الصحه للجميع من بعد تبدلات الرؤيه في التسعينات قلنا لا غنخرجوا لي زوين ديال لي زوبجيكتيف دو ميلينير بور ديفلوبمون ما معنى لي زوبجيكتيف غير بور فو ميت دون لي جون كي نو كونيس با خذينا الارقام ديال الوفيات ديال الاطفال اقل من 5 سنين في 1990 وارقام ديال وفيات الامهات في 1990 ووزاره المنظمه العالميه للصحه توصي انه اي بلد عنده الرقم ديال وفيات الاطفال في 1990 حتى 2015 خصني نقصو بدو تيان ثلثين فيما يخص وفيات الاطفال الرقم ديال 1990 بالنسبه ل 2015 فيما يخص وفيات الامهات خصو ينقص يخفضوا بثلاثه ديال الاربعه ولهذا خصنا حنا باش الالفيه باش بور ساتيسفير خصنا فيما يخص الاطفال نوصلوا 25 وفاه
لكل ألف ولادة حية فيما يخص الأطفال. إحنا دابا في 31، وفيما يخص النساء خصنا نوصلوا ل 83 وفاة لكل 100,000 ولادة حية فيما يخص النساء. إحنا دابا نصوم 112 ديسي ماترنيل بور 100 نيسان سيفون. الرؤية الخامسة هي تطوير المستشفيات المتنقلة. أراه ما يمكنش مستشفيات تبناو في المغرب، عندنا مستشفيات منها 46 مستشفى بنيت فيها الماء، فيها الضوء، فيها بعض الموارد، الآلات والموارد البشرية، ولكن للأسف ما تمشوش لها الناس. هذه يعني معدل الاستشفاء في هذه المستشفيات أقل من 1.5%، أقل من 1.5%. Ça sert à quoi de construire, d'équiper le ma ou d'eau d'affecter pour que les gens ne viennent? Parce que là, au lieu de chercher à ce que les gens puissent se déplacer vers nous, on va se déplacer vers nous. Donc, nous avons des choses qui sont très importantes. Inch'Allah, je vous dis, je vais vous dire, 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 Jadida, comme il y a un CHU arabe à Casa, pourquoi pas l'annexer pour la formation, pour rehausser le niveau au niveau des Jadida. Un nocte ma qabla l'akhira mil aulawiyat, hi a sharaka. Ara naqabat furaqa adien. تنخدموا لجنة تشاركية بيننا وبينهم دائمة اللي تنتناقشوا على المشاكل، وأنا رغم هذا كاين المشاكل ولكن احنا تنحسبوهم في ورقة ديالنا، أون أ بزوان دو أون نو بو ريان فيغ سون. وأخيرا الأولوية الأخيرة السابعة هي تنظيم المناظرة الوطنية للصحة، لا كونفيرونس و لو كولوك ناسيونال سور لا سونتي اللي غيكون إن شاء الله 1/2/3/2013 اللي عندنا الرعاية الملكية السامية ليه، باش إن شاء الله جميعا نوصلوا لواحد الميثاق وطني للصحة. شكرا. شكرا لكم سيد الوزير على هذه التوضيحات، وندعوكم لطاولة النقاش. بطبيعة الحال هذا النقاش الذي سيغنيه الدكتور محمد بن عقيدة، وهو طبيب ورئيس الجمعية الوطنية للمصحات الخاصة، فليتفضل مشكورا. Bonjour. Je vais parler en français. Alors, je rappelle, je rappelle que nous avons partagé le même espace professionnel de longues années au niveau du CHU Ibn Rushd. Nous sommes des amis, nous nous voyons souvent et nous étions à un moment les demandeurs. On demandait aux responsables de nous régler certains problèmes. Bon, maintenant, tu es responsable, tu es au niveau du ministère, tu as probablement encore certains souvenirs de ce qu'on réclamait aux responsables, et tu l'as certainement mis en œuvre, intégré dans ton programme. Je vais essayer de te poser un certain nombre de questions à la lumière de ce que tu viens de dire et à la lumière de l'action que tu mènes depuis que tu es à la tête du département. Alors, je vais t'interroger en tant que responsable du secteur et en tant que ministre du PPS, c'est-à-dire porteur d'un programme élaboré par le parti, et je rappelle que c'est un parti de gauche, c'est un parti qui a une dimension sociale dans ses actions. Alors la première question, avant la première question, je vais quand même remercier les organisateurs pour nous avoir permis dans cet espace de partager donc certaines idées que nous allons aborder au cours du débat. Alors, vous avez un programme qui a été réalisé, élaboré au moment des élections, qui est maintenant, que vous êtes en train de le mettre en chantier. Alors, je voulais juste vous dire, au bout d'un an et demi, où est-ce que vous en êtes dans la réalisation de ce programme ? Ben, merci Ben Aguida.
d'abord, au moment où le PPS a pris en charge le secteur de la santé, bien sûr, on l'a pris en ayant préparé tout un programme, je disais, dans le secteur de la santé. Avec des actions concrètes et surtout avec un échéancier. Je ne vais pas trop détailler parce que la question s'intéresse au bilan jusqu'à présent. Je ne vais pas parler de tout parce que nous n'avons pas pu tout réaliser, ça c'est vrai. Mais je peux vous assurer, je peux vous citer quelques actions concrètes mises en application sur le terrain. D'abord le RAMED, le régime d'assistance médicale au démenu. Le RAMED, ce n'est pas une décision du PPS tout seul. Nous ne sommes pas arrivés, il n'y avait rien, et puis nous avons mis sur pied le RAMED. Non. Le RAMED, il y avait plusieurs gouvernements qui avaient travaillé, et puis repris par l'ancien gouvernement, nous sommes arrivés, et nous avons eu le courage, parce que ça ne suffit pas d'avoir des idées, il faut aller jusqu'au bout et les concrétiser. La difficulté, ce n'est pas des belles diapositives en couleur, c'est comment passer de ces diapositives au terrain. Et donc nous avons eu le courage, dans le secteur de la santé, au sein du ministère de la Santé, avec tous les collègues et les camarades, de le mettre en application. Nous l'avons mis en application et je peux vous assurer qu'au jour d'aujourd'hui, le bilan est très positif. C'est un régime, c'est un droit pour les citoyens concernés qui en ont droit, qui concerne 8,5 millions d'habitants, de Marocains. C'est une obligation pour l'État et c'est un régime public jusqu'à présent. Nous sommes au jour d'aujourd'hui à 5 700 000 inscrits. 5 700 000 qui bénéficient du RAMED sur les 8,5 millions. Ça fait à peu près 67% de la population pressentie. Je peux vous assurer qu'il y a des dysfonctionnements, qu'il y a des insuffisances, qu'il y a des manques. Mais je peux vous répondre en vous disant qu'un projet d'une telle ampleur, d'une telle grandeur, qui intéresse une population à peu près de 9 millions d'habitants, où il y a plusieurs intervenants, et le ministère de la Santé, et l'Intérieur, et l'Agriculture, et les Finances, etc., on s'attendait à ce qu'il y ait des problèmes. Des problèmes des gens qui ont une double carte. Nous avons à peu près 70 000 personnes qui ont à la fois la carte RAMED et la carte AMO. Ça, c'est vrai. Mais il y a des gens qui me disent au Parlement, mais vous avez échoué, il faut quitter. Mais qu'est-ce que vous voulez? On va laisser le RAMED entre les mains de ces personnes? On va persévérer, on va lutter, on va améliorer, on va redresser pour faire aboutir ce RAMED. Je peux vous, pour rappel, en ce qui concerne le RAMED, pour une première fois, c'est la première fois au Maroc que les gens diminuent, qui bénéficient du RAMED, ont pu bénéficier de transplantation d'organes. C'est une première où les gens ont pu être transplantés, transplantation du rein. Dernièrement, 4 transplantés rénaux. Ce n'est pas beaucoup, mais c'est un début. C'est la première fois que cette catégorie de population bénéficie d'une transplantation de moelle pour les leucémiques, pour les maladies graves. C'est la première fois où les gens bénéficient gratuitement de transplantation de coronée. Et là, je tiens à saluer les enseignants qui font un excellent travail, bien sûr, et les médecins de santé publique qui s'occupent de ces malades. Et puis, nous avons d'autres, c'est le plan national d'accélération de la mortalité maternelle et enfantine. Alors, monsieur le ministre, justement, à ce sujet, moi, je voulais voir, est-ce que y a un plan d'action 2012-2016? Est-ce que à cette étape, à peu près, disons le tiers du parcours, est-ce qu'à cette étape, vous pensez que en 2016, les objectifs fixés, vous allez les réussir, ou est-ce que il y a des difficultés, est-ce qu'il y a des corrections à apporter, et probablement, est-ce qu'il y a une modification qu'il faut amorcer dès maintenant? Mais écoutez, bien sûr que je suis convaincu. Ne croyez pas que je vais dérouler une politique et je viens devant vous pour dire que je me suis trompé. Bon, bien sûr, on déroule, il y a un plan d'action. Ce n'est pas quelque chose qu'on a imaginé du jour au lendemain. On l'a préparé, on met le maximum d'atouts de notre côté pour le réussir. Et quand on déroule sa politique, il y aura toujours des problèmes. On va lutter contre des gens qui, ou les contraintes et les dysfonctionnements pour faire aboutir notre programme. Je vous rappelle, M. Benaguida, vous le savez très bien, dans ces situations, quel est l'échec d'une action? Quel est l'échec d'un plan d'action d'un gouvernement, d'un ministre? C'est la recherche d'une solution idéale d'emblée. Si on se dit, attention, le programme, il faut absolument qu'on le réussisse à 100% en 2016, à ce moment-là. Et deuxièmement, ce qui est demandé, à mon sens, de la part d'un responsable, c'est d'abord son engagement.
Et l'engagement, ce n'est pas uniquement des paroles, c'est des paroles et des actes. Et j'espère que vous, je sais que vous avez vu ouais. des actes de la part du ministère. Et deuxièmement, c'est la progressivité de la mise en place. Ouais. On ne peut pas venir du jour au lendemain, du lundi au lundi d'après, et transformer les hôpitaux actuels en des hôpitaux suisses. Ou... Mais on doit quand même regarder le tableau de bord et voir où est-ce qu'on en est. Par exemple, la mortalité maternelle, elle était à 112, elle est actuellement à 112 pour 100 000 naissances vivantes. L'objectif, c'est 50. Et nous avons franchi l'objectif, une c'est étape. 83. Est-ce que en 2016, oui, c'est 50. Mais est-ce que maintenant, on est dans la bonne voie? Est-ce que en train de diminuer? Est-ce qu'on a un chiffre qui dit que, par exemple, la mortalité, maintenant, elle est en dessous de 100? Oui, nous avons des chiffres qui disent que la mortalité est bien en dessous de 100. Oui. Mais ce sont des chiffres du ministère. Vous savez, non, pour faire une précision, parce que les gens, malheureusement, heureusement, ils auront peut-être raison, ne se fient qu'aux chiffres. Et personnellement, je me fie qu'aux chiffres de l'Organisation mondiale de la santé. Sinon, ce n'est pas chaque ministre qui va donner ces chiffres. Mais au moment où je vous parle en tant que médecin, nous avons des chiffres qui ont nettement baissé. Donc les radars du ministère de la Santé enregistrent de bonnes performances. Une bonne performance qui n'est pas due uniquement au ministère, au PPS, parce que vous savez, la performance a démarré quelques années avant. Parce que quand on fait pour une mortalité, on voit toujours 2 à 3 ans. Oui, c'est sûr, parce qu'on était à plus de 200 auparavant. C'est une précision que je tiens à faire pour que les gens ne comprennent pas que la mortalité était élevée, qu'on est arrivé, et puis ça... Alors, l'accès aux soins, et je crois que la SMSM organise un congrès cette année, dont le thème principal est l'accès aux soins. L'accès aux soins se heurte à des défis, il y a des difficultés, disons, posés à tous les systèmes de santé de par le monde. Alors, au Maroc, ces défis sont représentés par l'insuffisance des ressources matérielles, financières, la pénurie des ressources humaines, vous n'avez cessé de rappeler, la dispersion géographique, vous avez donné un exemple tout à l'heure, il faut aller très loin pour chercher les malades, parce qu'ils ne sont pas, malheureusement, en mesure... dans certaines situations, dans certains contrées, de venir vers l'infrastructure fixe, les inégalités entre le monde rural et le milieu urbain, donc toutes ces difficultés, malheureusement, ne permettent pas de réaliser les objectifs à la vitesse que nous souhaitons. Alors, cependant, il y a quand même des possibilités, d'autres possibilités, et vous avez fait allusion au partenariat public-privé. Le partenariat public-privé paraît comme un levier d'amélioration ou d'optimisation de l'infrastructure existante. Alors, il a très bien marché dans le cas de l'hémodialyse. Je crois que l'hémodialyse, c'est un bon exemple. Donc, ça veut dire que c'est un levier important d'amélioration de l'accès aux soins. Qu'est-ce qui empêche, à votre avis, aujourd'hui, son extension, par exemple, à l'imagerie médicale, aux laboratoires d'analyse médicale, aux autres prestations et même à la formation? Non. Vous connaissez mon point de vue, je vous en ai parlé à plusieurs reprises ici avec les amis de l'ANCP, l'Association nationale des cliniques privées. Au contraire, nous allons dans ce sens, rien ne l'empêche. Mais vous savez, j'ai parlé tout à l'heure de la progressivité de la mise en place. Faire les choses, faire vite et faire bien, ne veut en aucun cas faire les choses dans la précipitation. Oui, il faut des lois pour encadrer. Il y a le gouvernement qui a prêt une loi partenariat public-privé. Nous, au niveau du ministère, nous avons soumis au secrétaire général partenariat public-privé exclusivement dans le domaine de la santé. Et vous savez très bien, je ne sais pas si vous le savez, personnellement, j'étais avec le chef du gouvernement, je l'ai convaincu pour que le RAMED, et il l'a dit officiellement lors du dernier congrès des chirurgiens dentistes à Rabat au CNOM, que le RAMED ne devrait pas rester un régime public. Pour le réussir, il n'y a aucune raison, parce que cette histoire, quelqu'un qui est ramédiste, il vient à l'hôpital, je prends un exemple, vient à l'hôpital, on le traite, on lui dit, mais nous n'avons pas de médicaments. Mais on sait que les médicaments existent chez le pharmacien du coin. Donc pourquoi
ce malade ne partirait pas chez le pharmacien avec un tiers-payant, il prendrait ce médicament, le pharmacien. Donc il faut inclure le privé oui. dans le Est-ce ramène. Est-ce que ça nécessite beaucoup de temps pour mettre... Parce que nous connaissons, nous avons tout, nous avons une infrastructure, nous savons comment procéder, mais nous prenons du temps à... Nous prenons du temps, je vous savais, réaliser. Moi, je vous savais, dans tous les pays du monde, je vous savais comment ça se passe pour une loi. La loi du Conseil de l'Ordre a été démarrée en 2006. Oui ou non? 2006. Ouais. Mais vous savez, je viens de la faire admettre, valider par les deux. Donc nous risquons de prendre du retard par rapport à nos objectifs. On fait ce qu'on peut. Parce que hier, j'étais en train de lire dans un article le Conseil de la concurrence, l'autorité de la concurrence en France, qui parlait de l'achat des médicaments, l'équivalent de Allo Médicaments au Maroc. Par Internet. D'ailleurs, l'OMS, entre parenthèses, dit, l'Organisation mondiale de la santé dit, plus de 50% des médicaments achetés par Internet ou pour Allo, ceci, sont des médicaments de contrefaçon. Ça, c'est l'Organisation mondiale qui dit. Et donc, l'autorité de la concurrence française a bloqué un texte, un décret d'appui ou une loi qui autoriserait l'achat des médicaments par ces sociétés. Si je peux vous dire, ça prend du temps. Et ça fait 3 ans qu'il en parle. Le DPI, je vois avec moi les gynécologues, ça a pris 2-3 ans pour que la loi voie le jour. Donc, ça prendra le temps qu'il faut parce que, bon, il y a les partenaires, il y a le gouvernement, et ça prend le temps qu'il faut. Nous sommes en train de faire vite. Ouais. Alors, monsieur le ministre, la valorisation des ressources humaines, aussi bien dans le secteur privé que dans le secteur public, c'est, disons, une raison de motivation et de mobilisation des différents acteurs. Alors comment compteriez-vous à faire adhérer l'ensemble des professionnels à la réalisation de votre programme visant justement à atteindre les objectifs? Alors je veux dire tout simplement que... Au niveau public, il y a probablement, des négociations, il y a le dialogue social. Mais au niveau privé, il y a probablement besoin de revoir la politique de l'investissement dans notre pays, dans l'investissement dans la santé, dans l'hospitalisation privée. Parler de l'ouverture des capitaux. Non, je voudrais plutôt dire l'accompagnement de l'État. Écoute, pour là. Réaliser de belles structures par les professionnels de santé. Tout à fait d'accord. L'incitation, l'accompagnement, le soutien et l'accompagnement. Écoute, Sibna Aguida, je ne sais pas si vous le savez, il y a une loi au Maroc, c'est la loi 3409, qui parle de l'offre de soins, de la répartition de soins et qui parle de la carte sanitaire. Et dans cette loi 3409, cette loi insiste sur les mesures incitatives, les mesures d'accompagnement, les mesures d'encouragement pour le privé, au cas où une telle structure privée voudrait s'installer selon la carte sanitaire. Maintenant, les détails de ces incitations ne sont pas dans la loi. Ça sera certainement des décrets. Mais... il faut qu'on en parle. Et c'est pour ça que je vous dis, dans le cadre de la loi, par exemple, vous le savez... 3904 ou la loi 1094, il faut qu'on en parle franchement pour pouvoir préciser ces mesures d'accompagnement, de soutien dans les différentes régions. D'ailleurs, le Maroc connaît bien la méthode, il sait comment faire, parce que l'agriculture est bien accompagnée, le tourisme est bien accompagné. La santé, c'est un secteur social par excellence, et je crois que, disons, la fibre sociale du parti... du socialisme, du progrès et du socialisme, pourrait probablement contribuer énormément à faire sortir un projet pour accompagner les professionnels de santé qui souhaitent investir dans le domaine. Par contre, malheureusement maintenant, ils subissent beaucoup plus une pression fiscale, un dénigrement médiatique, plutôt qu'un accompagnement pour améliorer leur structure. Non, je pense qu'il faut faire la part des choses. D'abord, le ministère, c'est pas uniquement même à dénigrer personne au niveau du privé. Au contraire, si vous écoutez mes interventions lors des séances télévisées au Parlement, j'ai toujours défendu, nous avons partout, il faut le dire, et ça je le dis,
avec courage et en assumant ma responsabilité. Nous avons des brebis galeuses partout, dans tous les secteurs. Mais il ne faut pas mettre tout le monde dans le même paquet. Le privé joue un rôle essentiel, fondamental. Il nous aide, il traite des Marocains. Nous devons, il est de notre devoir de le soutenir, de l'accompagner. Mais nous sommes en train de discuter, tu le sais très bien, avec vous et avec tous les collègues. Moi, je voudrais, quand vous parlez, vous, des mesures incitatives, est-ce que vous, vous avez des propositions concrètes ? Oui. Ben, je veux bien les avoir. Ben, nous, ben, il faut qu'on en parle ensemble. Je vous dis, la loi 3904 insiste sur des mesures d'accompagnement incitatives. Ben, si vous avez des mesures particulières concernant l'impôt, concernant l'abattement fiscal, mais nous sommes des mesures incitatives, je suis tout à fait d'accord. Ça fait plaisir. Nous sommes prêts à vous donner des propositions pour aller de l'avant. Alors, une autre question, s'il vous plaît. Il y a deux questions. Une question rapide et une question importante. Il faut absolument que je sollicite votre indulgence. Alors, je rappelle que encore une fois que la SMSM organise un congrès sur 130e congrès et le thème principal est l'accès aux soins. Alors les médecins sont des acteurs essentiels dans le domaine de la santé et particulièrement dans le secteur libéral. N'ont pas accès aux soins, disons-le clairement. Beaucoup de médecins ont eu des maladies graves et ils n'ont été sauvés que grâce à, tout à fait, la sollicitation de Sa Majesté qui a permis à ces gens d'être soignés. Alors, maintenant, j'aimerais bien vous dire où est-ce qu'on en est, parce que ça fait longtemps que nous posons la question, est-ce que finalement les médecins peuvent bénéficier, et assez rapidement, d'un système d'assistance maladie et d'un régime de retraite. Ben, j'en ai parlé tout à l'heure, je vous dis, c'est la deuxième fois après la vision, j'ai parlé de la question urgente, j'ai parlé du RAMED, très rapidement. On attendait le rapport des experts, on vient de le recevoir il n'y a même pas 3 semaines, qui parle de 2 visions, je vais vous le dire tout de suite. La première proposition, premier scénario, c'est la CNSS. Et ça correspond parfaitement à la loi, c'est facile, parce que la loi 6500 parle des salariés des deux secteurs, plus le privé, plus les indépendants. C'est la loi. Pourquoi c'est plus facile? Parce que la CNSS a l'expérience de la gestion, il a une bonne couverture géographique, etc. Le coût, à peu près, c'est 4 milliards de dirhams. Deuxième proposition, deuxième scénario proposé, c'est le deuxième propos, il faut y réfléchir. Vous allez me dire, on va réfléchir, on va prendre du temps, mais je vous le soumets tout de suite, je peux vous donner la copie. La deuxième proposition est la suivante. Garder les régimes CNSS, CNOPS, CMIM, RAMED, etc., privés, les garder des régimes spécifiques, et créer ce qu'on appelle la caisse marocaine de réassurance. Pourquoi la caisse marocaine de réassurance? Ça veut dire quoi? Ça veut dire que tous les Marocains, à l'échelle nationale, cotisent par le biais de la solidarité dans une caisse pour les maladies graves, les maladies chroniques. Ça veut dire les maladies, les ALD, les ALC, les maladies de longue durée, les maladies longues et coûteuses. Parce que, comme vous le savez, 2% du remboursement, 2% des gens inscrits à la CNSS, 2% des gens consomment 48% du budget. 3% des gens inscrits à la CNOPS consomment 52% du budget. Ces gens-là, 2 et 3% sont les maladies graves. Donc l'idée, c'est de garder des régimes spécifiques pour les petits risques, CMIM, RAMED, etc. pour les petits risques, et nous allons tous cotiser dans une caisse marocaine de réassurance. Le problème avec cette deuxième proposition qui paraît, ça va prendre beaucoup de temps, d'abord une décision politique, et ça, je peux vous rassurer, en 2 secondes, je suis personnellement parti voir le chef du gouvernement, il n'y a même pas 15 jours, un jeudi soir, on a longuement discuté, et ma vision personnelle, en tant que médecin, c'est d'aller vers la CNSS le plus court. C'est bon. Ma proposition, nous sommes en train de la défendre, et j'espère que nous allons... Enfin, sur un autre registre, et ce sera ma dernière question... Alors, le projet de libération du capital, c'est un projet que probablement vous avez trouvé sur le bureau du ministère de la Santé, puisque nous en avons discuté. Je l'ai trouvé au SGG. Voilà, donc il était déjà donc au circuit législatif. Alors, le problème de la libération du capital, c'est son article 57 dans ce projet, parce que le projet a été soumis. Faire vite. D'abord, je ne partage pas votre point de vue.
quand vous me dites ça va ruiner, ça va. Je suis d'accord avec vos idées que je ne partage pas sur le fond, sur la mise en place. D'abord parce que, un, l'ouverture du capital pour les non-médecins augmenterait, favoriserait l'offre de soins, lutterait contre le chômage, améliorerait, tirerait la santé vers le haut. Le coût d'investissement aussi aux professionnels pourrait améliorer également. Je vais venir parce que toi tu le dis, mais sur le plan pratique, je disais tout à l'heure, c'était pas de belles diapos. C'est pas des paroles, il faut des actes. Parce que moi, je suis professionnel de santé jusqu'à présent. Toutes les zones, depuis 10 ans, où il n'y a pas de clinique, où il n'y a pas de... Mais ça continue à avoir, on continue la même chose. Et vous croyez que l'investisseur va aller investir dans ces zones? Deuxième raison. Il viendrait certainement aussi à Casablanca et à Rabat. Non, il y a une carte sanitaire. Moi, je ne parle pas comme ça. Mais je vous dis, il y a une carte sanitaire, il y a la loi 3409. Ce n'est pas n'importe qui va investir n'importe où. Deuxièmement, la majorité des pays, plus de 68% des pays ont autorisé. Je vous donne un exemple. La Tunisie, juste à côté. L'Égypte, juste à côté. Le Qatar, le Koweït, le Bahreïn, au Luxembourg, il y a même le salariat. Et la raison essentielle pour laquelle j'ai retiré ce dossier, personnellement, en tant que médecin, je suis catégoriquement contre. Et donc, je me dis, quelle est la véritable crainte? Quel est le véritable problème? Quelle est la peur? C'est perdre l'indépendance professionnelle. Je suis tout à fait d'accord avec vous. Moi, je me dis, en tant que médecin, je ne lâcherai pas d'un iota pour l'indépendance professionnelle. Comment l'améliorer? Vous savez que la loi dont vous parlez, 1094, la loi, je parle de la loi, dans son article 21, parle de détenteur de clinique, ne parle pas de médecin. C'est le décret de 1997 qui a introduit la notion de médecin. Donc il y a deux façons de faire. Je pourrais venir dire il y a une loi, donc je vais adapter le décret. On ne veut pas le faire. Parce qu'avec vous, on travaille la main dans la main et on voit l'intérêt général. Parce que vous, quand on dit on défend les citoyens, c'est vous-même, vous êtes citoyen. Donc premier, au niveau international, 68% des pays du monde ont organisé leur système social. Deux, il y a dans ce projet, entre autres, et nous sommes en train de discuter avec vous, il y a ce qu'on appelle le comité médical de la clinique. Le comité médical, il n'y a que les médecins qui prendraient toutes les décisions du stade de recrutement du personnel, du stade de l'achat du matériel. C'est au comité médical de décider de l'extension ou de la diminution de l'activité. Toutes les décisions médicales. Nous avons introduit dans cette notion la notion de la commission d'éthique interne, où il n'y a dans cette commission d'éthique que les professionnels de santé. Alors, et donc, je ne vois pas... Je voulais tout simplement... Une phrase. Tout simplement, vous rappelez quand même que ces systèmes que vous avez cités, il y en a beaucoup qui ont un déficit grave de leur assurance maladie obligatoire. Merci, monsieur le ministre. Choukran lakoum, Seyyid Louazir, à l'aide de Taudihat. Choukran lakoum, Aïdan, docteur Ben Aguida.